Paipai niphai 28 Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Jungthung mate Tumprop along kedo kaprek aso atum Karbi Anglong district kali dak ke pu ajok pen Duar Amla arat pen pherangke amei kephapon. Sonsi kedamtang Paipai niphai 25 arni isi Assamese portal channel along pen kepaklangpon hadak arat atum netum ke Karbi Anglong asor kali, Nagaon district asor pu kachipu thekpon longsi pini Duar Amla arat atum pherangke amei phapon nangkoklo pusi pherangke athengno lamthe than pachinipon. Sonsi rat alamthe along ateng pulote kedamtang 1951 mate 1951 pen census survey pon alo along ke Nagaon district kali lapen dak ke Karbi Anglong district pusi tokdaklo. Tangte kopi koson pensi hadak kedo arat atum pen Nagaon district pu kachipuma manghumemelo. Lasi alanglitum pen ingsamjin thangnat chebohong chehuri avepin pen kedoponji aphansi Duar Amla arat pen choningripon. Lapen non aphrang kevangji arni penke government pen tame mate Karbi Anglong pen kerap kepajir ason an setame kepaklemponji aphan choningripon inti. Bang, alanglitum abang kachipu je dak ke Karbi Anglong pen ke netum thang scheme lalong dipin pusi chipu. Kedamtang an ke alanglitum ration card pen chenglok hemso Awas aphrang PMAYG Awas Plus lahai pusitame ladak si ongnailo. Job card ta data hiri dak Karbi Anglong pensi pilo. Chinthong block pensi kipiponlo data. Lapen sang a-card ta lake Boithangso LAMPS under si dolo. Alangli abangke lapu la neli phir karjap, alangli ke Boksong LAMPS a-chairman lo. Lasi alanglitum ka hiri no Karbi Anglong ke jar avarsai longlelang pu kaningje abangke nelitum pen ningduk. Athe alam abangke lason henlo je alanglitum ladak pen nangkedodun pensi alanglitum hem rit pen chenglok kadokave itum Karbi Anglong pensi rapbomsi alangtum nangrengdun bom. Sisame pini arni abangke la langle pusitame Nagaon district alangtum chipu. Nagaon district alang ta langlo, Karbi Anglong langlo. Netum puram de. Lapen netum hapan hiri non lapuan ke Nagaon district ne pini netum kelangji akam ta ave. Lasi lapuan netum aklem amde mati. Ha konat ne alangtum alongle netum aklem amde. Athe ladak abangke Karbi Anglong vek pusi JJM sitame Jal Jeevan Mission sitame so alang abangke pukoklo. Ladak van nangkoklo. Methang Karbi Anglong rat scheme kopilo kehingno alam ke. Itum local MAC abang lang kejun alang JJM scheme vanpilo. Rat si junlongpo, alanglitum junlongpo. Lake konat ne amonit le nangjun kejun mati. Lapen thu, alanglitum Karbi Anglong along pen ke thang avarsai longlepin lang pu kaningje abangke lata ningduk lelo ako. Athe alanglitum la Tumprop along, la LP school arei along amatsi alanglitum mondir do. Halaso mondir sitame local MAC akai Purba Chandra Taro si 5 lakh scheme duri pisi laso mondir para kikingpilo. Te alanglitum konat pensi ante ajang thang avarsai longlelang pu alangtum ningjai. Lalo. Lasi nanglitum abang lahai pusitame nanglitum la pherangke pen ansose kapachiniji abang chinine pen. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live.